Oke, ini proses unboxingnya untuk AC LG. Ini dia. Dan ini orangnya yang mau pasang. Lihat ke sini dulu. Ini orangnya mau pasang ya. Oke, udah terbuka. Disingkirkan dulu ini. Ini tampilan dari samping dan ini tampilan dari belakang. Bisa disebutkan nomor WA-nya, Pak, untuk pemasangan? 85 Ya. 22 Ya. 817 Oke. 811. Oke. Nah, ini dia. Wah, Apa kena ya? AC-nya guys ya. Ini tampilan dari samping, ini tampilan dari belakangnya. Oke. Dan ini selangnya. Kita unboxing lagi untuk LG-nya. Ini proses pemasangan AC ya guys. Ini untuk yang ruang yang bagian dalam ya. Oke, kita lihat isinya. Seperti apa isinya kira-kira ya. Oke. Sekarang dibuka untuk ya. Oke, kita kletekin dulu. Oke, hampir selesai di unboxing. Oke, dikletek. Ini penampakan dari samping dan ini dari atas, dan di sana nanti akan dipasang ya. Ini proses untuk pemasangan AC-nya guys. Lebih satu meter itu. Ya? Lebih. Jadi ini proses pemasangan bautnya ya. Baut. Pemasangan apa namanya itu, Pak?
pemasangan AC-nya ya. Wah, oh ternyata diputar-putar ya. Oh berarti situ angin deh masuk. Iya. Oke, ini sekarang proses pemasangannya. Dipotong dulu guys. Ini ya hasilnya ya, bisa dilihat di bawahnya. Dikasih keluar dulu selang untuk AC-nya guys. Oke, seperti ini prosesnya. Sudah disambungkannya guys. Oke, ini dia pemasangan AC-nya sudah selesai, tinggal dicolok ya atau disambungkan ke listrik. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.